Bonjour à tous et merci d'être avec nous encore aujourd'hui, encore cette semaine sur Kanal Austral, bien entendu. Bassin Labou, bien sûr, il pleut un petit peu. La température est un petit peu élevée, surtout le taux d'humidité dans l'air aujourd'hui est à peu près à 80 %, pour pas dire à 90 %, parce que si on était à 90 %, on était en Équateur. Non, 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 on est sous les tropiques, et sous les tropiques, là, aujourd'hui, après beaucoup de pluie qui a tombé, là, on a un taux d'humidité dans l'air qui est quand même assez pesant, et c'est pour ça peut-être que l'on sue un petit peu aujourd'hui, mais ça va être vite passé parce que avec moi, j'ai aussi Milien Germinal. Koman i lé, Milien ? Bonjour, ça va, tranquille. Ou lé bien ? Lé la, tranquille, oui. Ah, ou sui in ti pé, ou ? Je sue pas, moi, mais je suis moi. Ben, alors, voilà. Nou na kèlkin avèk nou zordi, la. Nou na in shantèr, fin de kont, la, bon, li lé in shantèr, mé li la pankor trouv son voi. La pankor trouv son voi ? Mé son voi va vnir, solman. Ah bon ? Ti lanp, ti lanp, li va vnir. Hein. É sé in marmay de l'Ouest. Hein. Sé in kaf. Ah bon ? Son fron in pé dégazé, tard pa li vien konm moin, hein. Ah, sé, oh là. É oui, é li èm shanté. Prézant aou ali, si ou... Ah, ben, li apèl Luciano. Koman sa va, Luciano ? Ben, lé bien. Juste pour rectifier, mais de l'Est, pas de l'Ouest. Ah, ouais, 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 ouais. Non, parske li, kan li voi in fron dégazé, la, pou li, li vien de lot koté laba, sa. Le van, le van i pous sévé sé koté. Ouais. Alors, Luciano, ouais, ben, ouais. Ah, ou lé in artis, ou fé de la mizik, ou zoué dé zinstriman, ou zoué de la gitar, ou shant osi. Koman sa sé fé dopi dé zané nou la pa vi aou ? Ben, mi té shant la kaz. Hein. Mi té shant avèk la fami, lé zami, dan piknik, kolèg, voilà. Ouais, ouais. Bat karé. Ouais, ouais. Mèt gitar, mèt lanbians. Hein. Ben, i mèt lanbians konmsa. Mé pourtan, ou na dé konpozision, ou la ékri dé morso osi. Ben, lé pankor fini. Hein. Ouais, on va dire ça, ouais. Chaque chose en son temps. Va arivé le moman ou sra bon. Ah ouais. Luciano, out non d'artis, mé Milien i koné out non. Son non de fami, si mi koné, hein. Adler. Adler. Sa mèm. É li pèrd pa lèr, hein. Li pèrd pa lèr, li. Alé la, Milien. Non, li pèrd pa lèr, li na ke di refrin. Ah bon, li na ke dé refrin. Ah ben, lé bon, la, isi, i loup pa, hein. Ouais, ouais, mé alor, demoun i gard anou la, la, i di amoin konmsa ke Luciano la, la, li lé avèk nou, mé kosa ou shant ou, Luciano ? Eh ben, mi shant shanson La Rényon, bonpé mèm. Shanson déor. Mé plito shanson La Rényon, i mèn amoin dan le mouvman, lé bon, la pli, solèy. Hein. Voilà, la fré, mé pa tro, la sho, i poik, voilà, sa mèm. Li èm bann trin La Rényon, li, sé in marmay, lé shovin, lé bon. Ah bon, hein. Mi aprési, moin, bann gars koman. Ah bon ? Zot i èm zafèr zot lil, ouais. Dakor, alor, ou la fé in morso, ah, la, i parl de koi, sa, ladan, la ? Ah non, non, ma pa fé le morso, mi repran osi. Sé in morso de Wisdom, ma shanté. Ah ouais ? Zoli Trézor. Sé, koman la antann shanson la, mi di, ah, mi voudré éséy sa si gitar. É di kou, moin la éséyé. É ben, lartis i rès lartis. É moin, ma fé mon ti manièr. Ou la intèrprèt ali d'une autre façon, ou bien exactement pareil ? Exactement, non, i pé pa. I pé pa. Bah non, non, lartis, i rès lartis. Ah. Voilà, sé bon, na pa de problèm. Ou la fé parske ou yèm. Mi yèm, ouais. Ah. Le ti kozman lé bon. Ouais. Mé bon, nou va alé fé ali tout de suite, ce morceau. Voilà, ou sera pas tout seul sur scène parce qu'on aura Milien à la batterie, moin mi sera à la basse, aou la guitare, et puis après, nou nora... Sa va, é apré, avèk granmarmay i fé kuizine. Ouais, ouais, ouais. Mi koné pa son non, la. Ben, nou va voir in instan, la. In ti instan, nou va dir. Teddy. Hein, lé bon, Teddy. Teddy. Ben, voilà. Ben, alon, alon zoué, alon. Alé, sa va ? Ah ben, alon. Alé, lé parti. Na pou marshé, marshé, na pou pansé san sès, pou sali, pou kashé. Ma pou grenn mon shaplé, mon Bondié, mamzèl, ti koulèr karamèl. Na pran le tan, le tan, falé mi té mont, mi té désann, shemin té lon, i fo pou ma dépansé. Tati, wa le kafé for, di, wo, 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 wo. Ou kafé fasil, mon ti kèr. doné. Souvan, souvan piézé, moin lété tro présé. Lamour sa pa in zé, mi té yèm mèt mon doi dan lo fé. Ziska sak mi konpran, ki pran lo tan pou fé bon zanfan, na koi pou atann sak shoz na son tan. Tou lé zour mi aprann, shéri, pardonn amoin si mi oubli. Donn aou tou sak ou mérit. Tou lé zour mi aprann, shéri, pardonn amoin si mi oubli. Donn aou tou sak ou mérit. É mi yèm aou tanti, mon trézor. Oh, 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 oh. Avèk pasians ma trouv atou. Oh, mon trézor. Si fo protézé, mi va fé. Pou lamour moin va doné. Zoli trézor, nout zoli trézor. Zoli trézor, mi yèm zoli trézor. Ma pou marshé, marshé, ma pou pansé san sès, ousa li pou kashé. Ma pou grenn mon shaplé, mon Bondié, mamzèl, ti koulèr karamèl. Na pran lo tan, ouh. Na pou marshé, marshé, na pou pansé san sès, ousa li pou kashé. Na pou grenn mon shaplé, mon Bondié, mamzèl, ti koulèr karamèl. Na pran lo tan, lo tan, falé mi té mont, mi té désann. Shomin té lon é pou ma dépansé. Zordi ou lé kaf lé forté. Woy, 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 woy. Ou kafrine fasil, mon ti kèr, oh, mon trézor. Oh, avèk pasians ma trouv atoué. Oh, trézor, si fo protézé, mi va fé. Pou lamour moin va doné. Zoli trézor. Eh ben, on est encore ici, Mia, on est là, on parle toujours de Luciano, nou, la. Luciano, sé bon, la. Lé zafèr té bon, sé bon. Arèt sa. Bien, la bien kadans lé zafèr. Ouais, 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 ouais. É pi apré, nou lavé in akordéonis osi. Lakordéon lé bon, li. Ah, ben oui. Ali, son non, sé koman ankor, li ? Ben, li apèl Mia le Dani. Hein, Dalo ? Dani. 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 Dani, Dani, lot koté laba, hein. Lé bien akordéon, pèz bien si bann bouton la, li. Mais c'est une première fois comme ça, en live avec plusieurs artistes comme ça, ou bien ou fine zoué bonpé, souvan ? Non, bonpé non. Ma fine éséyé par plizièr plato, kèlk plato, i kont sur le doigt d'une main. Mé, ouais, zordi, isi, mi té bien akéyi, le son, tout sa, lé bon. Franchement, ouais. Ah, ben, Charles lé o son, hein, isi. Bravo, Charles. Ouais. Ben voilà, mé pa plis ke sa, mé... Alor, kosa ou éspèr, ou la, kosa ou sa fé, ou sa avans in pé a gran pa dan la mizik, koi ? Ah ben déjà, mi, par rapor a la sonorizasion, mi di, ouais, pourquoi pas. Perfectionner sur l'instrument de musique ou sur la voix. Il y a toujours quelque chose à faire. Mais ouais, ben, du coup, après le... Ou sa ékri in pé osi ? Ben, sa komans a ékrir in pé osi ? La fine komansé, mé lé pa fini. Lé pa fini. Sé pou sa ou la pa fé anou okin, non, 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 inkièt pa, inkièt pa, shanson inédit de ou la, ou fé dé zintèrprétasion zordi, hein. Eh, ou néna in morso, ou, déza dan out tèt, ou koné, anfin, ou néna ? Non. Non, non, pa, té, di pa moin koman, di pa moin koman, ou... Ah, la, ou sa fé shanté, non, mi sa pa fé konmsa. Mi sa pa fé shanté, moin. Ah bon ? Non, ou la déza ékri in morso, ou néna in morso ke défoi ou shant out kaz. In morso aou, hein, pa morso demoun. Sa, sé la kaz. In sekré, ou vé pa dir ? Sa, sé la kaz. Non, mé ou néna in morso, ou néna dé, troi. Oui, néna. Ah, dé, troi. Mé, dé, troi. Ou pé fé kant anou in ti bout in afèr, té. Non, non, non. Ben, li la pran instriman de mizik avèk. Ben, la voi, sé gitar, la voi, sé tout sa. Mé fo gard in pé de sekré, sinon, azot la, ah, mé nou vé konèt, nou, nou lé kirié, nou. Eh, Kanal... Kan èske sa ni ankor isi ? Eh, Kanal Austral, la, ou koné. Kan sa ni ankor, la proshèn foi, la, sa fé, pas omoin 2 zan, 3 zan, talèr, néna in pé i vien 10 zan apré. 10 zan ? Ah, ben, lé bon, 10 zan apré, alor, ben, amoin, ou la. La, lé lokazion de fé oir demoun i gard Kanal Austral, de dékouvèr aou déza, la, dékouvèr aou in pé. Ouais. Fé oir, ben, in ti kou d'voi konmsa, su plato, la, tèr, la. In ti morso mèm. Mé pa in afèr, in ti dégré, in ti dégré. Arèt, non, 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 pa de dégré. Eh, demoun, lo gars, pèr pa. Mé non, mé non, li vé fé sa bien, Milien. Li vé fé sa bien, lé normal. Oui, mé in instan, sa fé in ot morso, nou, la, hein. La, li va fé bien in instan, mé bon, nora lorkès, nora tout sa fé. Anfin, nou la pankor fini avèk li, ouais. Alé, anvoyé. Hein, ben oui, ben, dan la mizik konmsa, la, nou sa pa di konmsa ke zordi, ou vé alé fé dé klip, ou vé fé dé son é tout sa, parske ou la poin klip, ou la poin son, ou la poin rien, ou la. Rien. Voilà, ou lé ankor nèt, ou la. Lé ankor vièrz. Exactement. Lé ankor vièrz. Bon, lé ankor vièrz, alor. Mon sign astrolozik lé pa vièrz. Bon, non, non, mé i fo bien ke ou ékri dé morso, i fo bien ke ou avans in ti pé. Pou sa, ou pas forséman par in son ki lé omoin anrozistré de fason in ti pé, koman sa, in bon son, koi. Ouais. Hein ? Ah ben, ouais. Lé vré ke le bon son lé inportan. Ouais. Défoi, mi, an fèt, bon, shak métié néna son trik, an fin de kont. Défoi, le son, mi antann for, é mi di, sa in bon son, mé kom mi antann pa tro for, é le son lé bien réglé, mi di, finalman, pa bezoin la fors, voilà, ou parl de son, mé oui, néna, i fo la konpétans dèrièr, ouais. É sé sa osi. É la, zordi, mi voi ke mi antann amoin bien dan le mikro, la, kom i koz la, lé agréab. Ouais, ouais. Ouais. Ouais, ouais. Ben, du kou, i... Ah, ouais. Akan in klip, alor ? Akan in klip, hein ? In klip ? Hein. Mi finaliz déza lé parol. Ouais. Mi kol lé zakor. É le klip viendra. É bon, alor. Hein, dakor, alor. Ben, li va shant in ot morso, li èm Bastèr. Li avé di koman li shant, é li sa shant in morso, li apèl Kanal. Parske li lé Kanal Austral. Pi na Kanal Basin Labou, non, fo pa. É Basin Labou, pa dèrièr. Na Kanal Labou. Hein. Si. É ben, alon akonpagn ali. Lé bon. Ok. An tou ka, Luciano, mèrsi bien, hein, d'avoir été la avèk nou zordi. La fé anou plézir d'avoir aou isi. Nou la gingn shant dé, troi ti morso ansanm, hein, parske la, sak lé jan i va voir, sé ke lé shanson ke nou fé. Mé nou la fé osi pa mal de morso, hein, é ou i èm bokou, bokou, bokou fé dé zintèrprétasion, hein, konmsa. Na défoi dé moun i apèl aou pou dir konmsa, vien shant in ti pé pou zot osi. Apèl amoin dirèkteman pou sa, non, mé kom sa va dé, ouais, dé fèt, fami, ami, défoi, i di, « Hey, amèn gitar. » Ah bon ? Ben, mé voilà, sé pa demoun, pa fami, pa ami. La touzour invit amoin, é du kou, mi lé touzour dan laksion, mé avèk mon gitar an plis. Ah bon, dakor, alor, ok. Nou va fé in morso, la, i apèl Kanal, in morso de Bastèr, hein. Poukoi ? Parske ou la touzour èm Bastèr, hein. Bastèr, oui, é Kanal osi, parske mi té mal grandi koté in ti landroi, Labondans, dan lé ba. Chemin des Jacques, a koté in ravine té koul. É du kou, bin, shanson-la i fé rapèl amoin de sa osi. É la, ma ariv la, ma vi ti kanal i koul tèr la, mi di, oh. Ah, in rivièr. Ouais, rivièr. Ah ouais, karéman. An plis, sa la tonbé, i koul for, ya. Ah, ok, ok. Ouais, bin, moin, sé kanal osi, ouais, ouais, mé solman, lo kanal, kan la pli té tonm for, té débord osi, hein, inkièt pa. Ouais, ouais. Mé voilà, ouais, voilà. Shak kanal néna son kri. É shak kri néna son shantèr. Ah. Luciano. Luciano Kanal. Alé, alon, alon, bon, alé, nou sava se morso-la tout de suite, dakor ? Bin alon. Hein, lé bon, an tou ka, mèrsi bokou. Nou artrouv in proshèn foi, alor. Hein ? Dakor, lé bon. Kan, avèk tout bann morso inédi k'ou va vni fé in ti pé pou nou. Alé, alé, sé parti. Lé bon ? Lé bon pou nou. Ok, mèrsi, Minia. Mèrsi, é non, a plis dan le bis. Kanal Austral, lé Mazistral, té. Mazistral. Ah. Mé la, sa di, ah, té, é lé pli zoli. Konmsa, laba, isi, lé super. Ouais. Mé san plon. Isi, lé super, mé san plon. Voilà. Bon, alé, nou arèt, nou, la, nou sava, nou artrouv la semèn proshèn dan de nouvèl émision de Parole d'artiste sur Kanal Austral. Mèrsi Richard ki lété a la teknik, konm dabitid, zordi. Anou ankor sèt semèn, ankor la semèn proshèn. Tou lé zour, nou fé de la mizik. Tou lé zour, nou resoi dé zartis. É sa i kontinié ankor lontan konmsa, hein. Alé, a bientôt. Koté la kaz, na in kanal. Dolo i koul, débord an talèz, momon. Koton mayi, silans krouté. Atèr marmay i kri, i rod tété. Tété momon, sa lé bon. I donn la fors pou ti kok pousé. Piès linz si piès, momon i frot. Néna ankor pou fé kri manzé. Kanal dolo, wi, sa la vi. La vi travay tout in kartié. Dolo dann kann pou plantèr, dolo pou lav linz, dolo pou marmay gingn zoué. Ki la kaz, in kanal. Kanal la i briy dann gro solèy. Travay momon lé dir, rod dibwa son marmay fo oir. Zakasi pou koshon é zèrb pou kabri tou lé soir. Kanmèm li drim, la vi lé dos. Parske mon momon néna papa pou fé grandi zot ti zanfan, zot i tien bon ansanm pou donn ali lamour, donn ali le gou la vi. Donn ali le gou la vi. Ti kok i rod tété. Ti kok la bezoin son momon. Dedan délé, talèr marmay la va pléré. Ti kok i rod tété. Ti kok bezoin son momon. Dedan délé, talèr marmay la va pléré. Ti kok i rod tété, ti kok la bezoin son momon. Oté dan délé, talèr marmay la va pléré. Oh, oh, oh. Ti kok i rod tété, ti kok la bezoin son momon. Oté dan délé, talèr marmay la va pléré. Koté la kaz, in kanal. Koté la kaz, in kanal. Koté la kaz, in kanal. Koté la kaz, kanal. Koté la kaz é kanal, dolo i koul, dé bonom ta lès bonbon. Koton mayi, silans krouté, atèr mama i kri, rod tété. Tété momon, tété momon, sa lé bon. I donn la fors pou ti kok pousé. Piès linz si piès momon i frot. Néna ankor pou fé kui manzé. Kanal dolo, wi, sa la vi. La vi travay tout in kartié. Dolo dann kann pou planté, dolo pou lav linz, dolo pou marmay gingn zoué. Marmay gingn zoué. Pou marmay gingn zoué.